ប្រធានាធិបតីកោះតៃវ៉ាន់សៃអឹងវិនបានប្រាប់ពិភពលោកថានៅពេលដែលតៃវ៉ាន់ធ្លាក់ក្នុងការគំរាមកំហែងយ៉ាងខ្លាំងយ៉ាងសន្ធឹកសន្ធាប់កាន់តែញឹកញាប់ឡើងពីសំណាក់ប្រទេសចិនបាទនាំឲ្យតៃវ៉ាន់ខ្លាយទៅជាគោលដៅដែលសហគមន៍អន្តរជាតិមិនអាចបិទភ្នែករំលងតៃវ៉ាន់បានដូចទីលោកស្រីបានបញ្ជាក់ថាការធ្វើសមយុទ្ធរបស់ចិនឡើងពតកោះតៃវ៉ាន់ដែលគំរាមកំហែង ដើម្បីឲ្យតៃវ៉ាន់ទម្លាក់ការចោះចាញ់នេះគឺតៃវ៉ាន់បានប្រកាសរួចស្រេចហើយថាខ្លួនគីគឺជារដ្ឋអធិបតេយ្យនិងរដ្ឋប្រជាធិបតេយ្យគឺមិនអាចទៅជ្រកក្រោមដំបូលរបស់បកគុំរិះបានដូចទេលោកស្រីបានបញ្ជាក់ថាការដែលតៃវ៉ាន់ប្រកាន់យកគោលការណ៍ប្រជាធិបតេយ្យនេះហើយដែលធ្វើឲ្យតៃវ៉ាន់មានភាពរឹងមាំជាមួយនឹងជំហររបស់ខ្លួនហើយទទួលបានការគ្រប់គ្រងកាន់តែខ្លាំងឡើងថែមទៀតពីសហគមន៍អន្តរជាតិ លោកស្រីបានព្រមមានថាចិនក៏ដឹងច្បាស់ណាស់ថាការចង់ភ្លុករសជាតិនៃការវាយប្រហារកំទេចកោះតៃវ៉ាន់គឺមិនដូចបំណងនោះទេក្នុងស្ថានការណ៍ចុងក្រោយនេះហើយដែលនាំឲ្យចិនគិតកាន់តែខ្លាំងថែមទៀតថាតើការវាយកាន់កាប់កោះតៃវ៉ាន់បានបើពុំលឿនដោយផ្លេចរំដោទីគឺមិនចាំបាច់នោះទេគឺវាអាចផុងដោយករណីរុស្ស៊ីលើកទ័ពឈ្លានពានអ៊ុយក្រែនដើម្បីជ្រាប ជាបន្តទៀតនេះសូមស្ដាប់ការប្រែសម្រួលបន្ថែមដោយក្រុមស្វេនអ៊ីហ្វូដែលមានដូចតទៅនេះតៃវ៉ាន់ប្រាប់ពិភពលោកថាចិនព្យាយាមនៅក្នុងការផ្លាស់ប្តូរស្ថានភាពដើមនៃច្រកសមុទ្រក៏ប៉ុន្តែសមយុទ្ធរបស់ចិនធ្វើឲ្យមានការពង្រឹងសាមគ្គីភាពអន្តរជាតិមកកាន់តៃវ៉ាន់ទៅវិញ រដ្ឋមន្ត្រីការបរទេសតៃវ៉ាន់ចូសេវូបានមានប្រសាសន៍ថាចិននៅក្នុងការបង្កើតនៅស្ថានភាពដើមជុំវិញតៃវ៉ាន់ក្នុងខណៈដែលពួកគេស្វែងរកនៅការចង់ឲ្យដែនកោះប្រជាធិបតេយ្យស្ថិតនៅក្នុងភាពឯកាតែលោកអ៊ូប្រាប់ទៅកាន់អ្នកសារព័ត៌មាននៅថ្ងៃសុក្រថាចិនកំពុងតែព្យាយាមនៅក្នុងការបំបែកនៅស្ថានភាពដែនអាកាសដែនដីប្រទេសតៃវ៉ាន់ផងដែរហើយចិនអះអាងតៃវ៉ាន់គឺជាផ្នែកមួយនៃទឹកដីរបស់ពួកគេ នៅទីបញ្ចប់នៃសង្គ្រាមស៊ីវិលចិននៅក្នុងឆ្នាំ2949ក៏ប៉ុន្តែសម្រាប់ទូសវត្សចុងក្រោយនេះភាគីទាំងពីរបានរក្សានៅក្នុងដំណាក់ការសន្តិភាពជាមួយនឹងគ្នាតាមរយៈការលើកលែងនៃករណីជាច្រើនយ៉ាងណាក៏ដោយក្តីចិនចាប់ផ្ដើមនៅក្នុងការចាត់ទុកមួយរយគីឡូម៉ែត្រនៃច្រកសមុទ្រតៃវ៉ាន់ដែលញែកតៃវ៉ាន់ចេញពីចិនដីគោកក៏ដូចជាដែនទឹកនិងដែនអាកាសថាមិនមែនជាផ្លូវទឹកអន្តរជាតិទៅវិញលោកថាស្ថានភាពនេះគឺច
Taiwan. Để lúc bàn rùm lắc tha vì đôi prát ca chẳng bị phong bộ rồi hà sắp rằm bay anh chân. Nơi đàm khai mình nà ní, lúc bàn riêng rộp tha nì vì chồng băng rộ bỏ chân, dân hoa chồng băng rộ bỏ chân, bàn một xe lòng cắt, đồng bọn mê giá để chếp nay mùi, thua dưỡng trên ca to và trung trí thông. Lúc bàn dây tha, ca bất rộ bỏ phụ kế, cứ bà chàng cho phố đồng nà tê xa nạng cách rộ bỏ bà thiên rộ giúp hiệt giá rộ đồng rích mà căn Taiwan. Đói phụ kế bàn thua ca xong dưỡng hú để bắt chung với Taiwan nâng banh rộng lộn có Taiwan nụ. Hai bà tam, ca lực lăng, rộ bỏ lúc dung từ tam, cơ rõ xuống cả phía chiếc, có ba nãy đơn thai dân hoa hỏi nè, bẹ cần đào. Nơi dân hoa pramui rơi mà phây cường, ban bình chun, chanh phía chân. Đã kết râm tại ngày tì pram xảy hà, đó ngày tì mà phây pram xảy hà. Lưu dân chi xú, đại chi nệ sài chi đi chọn khắp buồn, nơi krong cầm nợ Taiwan, nơi krong prak xa dựa ta xa. Dựa ta vì thi dân kriếm bà đi dây tha. Trong bề cáng cư mân tựa tuổi sổ đồng bọn mê gián, đại trị đồng bọn prom đai sổ rộp cho bạp nụ tế phụ kê cầm phương tạch tế. Phật tạc ca nít đi chân bị phong bạp bồn rơi cao sắp rạm bay anh chân. Hai rõ hốt mà đọt bê ní, cư tay văn nơi tạp bàn dùl. Tại ở lời ní phụ kê bằng ca ơn nơi ca cầm riêng cầm hành. Một căn dương trị khlang chìa bà xe tạc ăn rọt thạp hì ba tay văn. Đòi thua cho lần à nơi con tọp rộp phụ kê bằng hành ở xa thiên nạ chôn đ công tác các công việc công hành từng ở ní cứ nơi bàn to tiết hai bàn tay nan nụt tề tự u gặp tất cả những sao phần miền thác tây văn cứ mình men trong để chia rộp tháp phía bá đại rong nơi cà pa po đo xóm dừa dừa thì pi xóm dừa dừa thì rộp bắp chân nụt tề cứ chung vinh đàn các đàn tất tây văn so tầm miền sạ sầm khăn hai sạ sầm khăn nút cứ bên địa cam nâng cao được trình chun an trả chiết đôi chân này chân cầm công tác công việc công hành than ở phía an trả chiết nâng son để sọc đầm bòn đi tầm đồng lúc u ban địa đợi hàng thác con bề càng ban đằng hai âm pì tha ban tầm lệ tầm đồng ca tu nâng chưa ta sát đánh đời lại chia sao thế nào nâng chia thập tay để được nom đấy crom nẹn nhiều bài bị chia thập tay tài văn hai lúc ban địa thác miền một ngày ná nay ra tháp ba sa thiên nào robot chim mình chân ai nó đại miền lại cái nào cùng mình đi một đợt nom miền chưa tới cả một lời tài văn ở vậy nuôi tì đôi chân này hai lúc thác tu bay không bằng gì nào cả đôi chân đại chi diêm an tài văn thì chụp này mùi này sa thiên nào robot chim mình chân cứ viêm mình sờ ở vậy bằng tích so chiều mùi nâng lại cái nào
mua là than nơi cả bật avay lại và tôi bây chia bằng hai nơi cầm lang toạp đòi chân cả đòi cái đấy có pratapu lô hàng lệch nâng pratapu sản phẩm mật lô hàng lệch ban một can tai van đi chia hồ hai hai nơi khai cái nhà khang mục ni và tây tạ rộng trái cả bờ tây đòi cầm pool mới rút rò bỏ lúc đơn áo trăm mạch Pompeo nâng một thuê đồng nói sẽ sẵn cách nơi tay van tiền lúc ưu ban dây tha sân nhàn cho ra nà bằng chìa ông bị cả con trô rò bỏ phụ kế một can tay van ni đối với hai ban chỉ lục ưu dây tha và sân chỉ chân mình cô bấm nói được trong cả cắt phụ dưỡng tranh ông bí cả con trô ông trả chết xâm ra bởi chi chân tay van tình ở cái ban mơ khinh từ vinh tế tha ông trả chết con trô hay biết can tầm biệt sẽ rõ khăn được trong cả thua ở dưỡng bằng tỏ đồng nói từ một lục ưu của ban dây prap từ căn krom nệ xa phở miền bởi tế tiết tha dây nằm bằng mình chọc tế được trong cả rộp ăn mất bí prù chân cùng riêng cùng hai dưỡng ở vây nụ tai văn rút nơi khốn ca cùng riêng cùng hai vì chụp lộp nạc thầy hai vì xâm nạ chân có bần tay kê có bần ban khơi ông bì ca bòn bòn nà muối ở khí liêu khá vì xâm nạ chân nụ đài lúc u ba nì dây thà đôi chân này ca bằng hành cầm lãng tọp rồi bỏ chân đài miên lẹ gần nạ bờ chôm bờ chăng khăn ở vầy nụ cư viên no mà nới tết xâm nạ cách nơi bờ tập hù ổn trả chi chi chát một càng tai văn tư vinh nụ tì bù tài xâm biệt dù thì rồi bỏ chân vì bằng hành thà chân cư chi bục cử đài có bọt chấm bùa pho bởi dòi ăn trả chiết nâng san tế phiệp ăn trả chiết đại tây văn đầm cỏ đôi chân hai mình đôi chỉ trang trong một căn tây văn nâng bằng hai cái con trâu một căn tây văn lúc ban dây tiết há dương miên mất ăn trả chiết chỉ trang để gặp dương miên chấm nạp aram được nâng cao một căn tây văn chưa bận to bận rót hay cô bầm nón rồi bỏ bụi kế cứ xem anh nội tê còn tại trang gặp tại căn chân há bụi kế bằng hai sao mà kỳ phiệp một căn tây văn chỉ khăng tôi giáng lúc sợi xem anh chấp rơ phi xã rất âm lịch lạc bến có ban bình chun xa tại căn còn bị căng lên dây há dương nâng mình trở ban kê mẹ dê với nụ tế hai thay đang bằng hai nơi ca bởi nhà chất chứ mùi đang tay văn được không ca ca phía tay văn tiết phòng có chui chùm rếp phong đại thá có xung ca phía chết nằm chiếc thân xã rõ đầm rích nơi tay văn thamay thamay đi ban cho hạt lệ khá lực cách bởi ông priêm bởi mùi chân nằm miên đầm lại mùi quan bày rơi liên đô la đại tiện tình chùm mùi năng ủ thăm phía cái trại dù thiên nơi tì krong tay nán trời từ tuổi bàn ca cà phê pi xã ở đất Amrit hay cách bơm riêng đi cứ miền đầm nai ca chấp ngay thì mập hay bơm pi cả cả đa chăn pi bơm mập hay pi đó ngay thì đập ram thanh lui chăn pi bơm mập hay bơm bay thì tăng đại bình chế được công cái sinh giá đi cứ nơi tai nạn để chỉ cần lại công tập bị xe công tập à cả mua là than dù thiết đại miền núi thầm pi cả chỉ tràn và phục môi nơi không con cùng láng và đạp vào vừa tai văn ba sna xong mình bị chính mua bằng pháp xiên ai thác cái sinh giá đi nâng bắt đầu sự vật cam đó ô thầm pi cả OX hai sáu trăm bảy đi Kiowa, robot Taiwan, đường CX hai sáu trăm pi chuyên nục đại chi, ưu thầm phía cái chợ thôn thôn, rùm chìm mồi khné ní, cứ miên ưu thầm phía cái chợ xã rót âm lịch đầu tùm nếp chi tràn tiết, đại miên bồ là than này tây nan đôi chi, ưu thầm phía cái chợ bia Praha, AH hoặc sự buồn ý Apache, đường AH mồi W Super Cobra Chopper.